Khoroksa tiprasa sikla salkabangmani simingno phekjaknai manui hamya chawui yago rang khoksa kwrwi sukka phekjaknai manui chamang yago rang kwrwi wngwi tabuk lukurokni ba kami amchaini borokrokni rabat scrap eba rabat sheet khogwi bo tabuk o phekjaknai manui no chawo paithago rabat scrap khogwi mangno bo aba hige chaitongmani yagulo lukurok mokol bwskango bono nukha paithago lukurok bai rombui bo rabat scrap charijak belai khe lasimung rikha o khoroksa tiprasa sikla no phiaba buini bwskango rabat scrap warui bo kwbawi ma tongkha phiaba o phekjaknai manui no yakarina bagui no lukurok omo haikhe romkha tai o phekjaknai manui rok bai haksali tongna bagui no mo haikhe sasti rikha eba mo haikhe bono scrap charijak kwbangma tiprasa omo haikhe no salbrum no phekjaknai manui bai gdalui eba phekjaknai manui bai kobalui mo haikhe no buini oroni wak pun tok eba rabat scrap rabat sheet omo haikhe no khogwi phekjaknai manui chalai tongmani phiaba tabuk trwk manjagui tongo phekjaknai manui chawui tongnai rok buini rabat scrap khognai rok naitongdi o mangpli no इसके कोसब दे दिखिन दो वार दे काम का वार दे कोसब दे याक बरो मुई वार दे हक वार दे ए कोसब दे खुद तक के बोलने का वार दे ते वार दे तेसा वार दे तो थक हाँ जरा खोसारे दे चुन हो गया नी छापरिंग माने जो हमरे वन तापुन तो करे न तामु सुदियो वार चंदे रे तो थक तबु खोगी फालपुर काय